Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching Iban lemai sehari tu hari 2 19 bulan 4 begulai enggau aku Sami Ipat. Ke tengah pun ke Iban enggau berita tu. Pemansang baru ba sitak Bukit Assek di Sibu ke udah dipadah ke Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg dalam bulan 1 tu tadi deka dikemujur pengudah plan pemansang ti selampur nyerangkum mayuh sukut perkara udah diputus ke Sapit Premier ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Local Government Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madah ke Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari deka ke ubah enggau pemansang nya meri penguntung ngagai semua sida ke diau di Sibu. He wants better and he wants to, he see the future of it and how to incorporate Sibu to the future. Why, YAB Premier will make major announcement and the land size is hundreds of acres. Ia mansut ke jaku tu pengudah menjadi ke Service Center Dun Bukit Assek ba Jalai Tong Sang di Sibu. Pemansang sila deka meri penguntung ngagai rakyat nyengkau mengangkat ke penghidup sida ngau fasiliti ba nurnya kelimpah mutar ke penanggul bah tunggal ngau jalai alun ti sekut. Datuk Seri Dr. Sim mega meri terima kasih ngagai sida ke diau di Sibu ti udah ngelempai ke pengandal pengari rakyat Bukit Assek ke baru Joseph Chieng. Ku ia untuk ngayan ke rakyat deka ke pemansang ngau ubah ba nurnya. Ia mega bisi pengandal plan pemansang Bukit Assek deka ngubah Sibu sipak ngau juluk ati Perintah Sarawak nuju menua maju lebuh datai ba tahun 2030 hila. Ngenang perkara bukai udah bekau nyau ka semua hari 52 Pampang Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP ba Selampur Sarawak nembuk ke pemilihan sidak ba ujung minggu tu, partinya sedia ngatur aum perwakilan 3 tahun sekali TDC ti deka diatur di Kuching kena 21 hari bulan 5 tu. Presiden SUPP Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madah ke pengawal pemilihan berjalai mujur ba tiap pampang serta bisi sekedak kaban veteran partinya meri awak angkai kaban ke biak aki. Ia meri terima kasih ke pengawal serta sukung sidak ngagai parti, kelebih lagi lebuh parti ba penduduk tindak tentu mantup kati ba timpuh 6 ngagai 7 tahun ke udah. Berjakuk ngagai pengarah berita udah ti jadi ke Service Center SUPP Bukit Assek ba Jalai Tong Sang Sibu, Datuk Seri Dr. Sim mega ngaku bisi sekedak kaban parti ke senior ti agi deka gawak ke parti ba timpuh berapa tahun lagi. Ku ia tu berguna amat berindik rakyat ti udah lejuk ngau bala orang politik ti berebut ke penduduk ba parti. Rakyat semina rindu ke tuai ti ulih mai ubah ngau pemansang ke sida. Pengudah TDC, SUPP sedia betapik ngau pengawak bapilih besar PRU ke-15 enti Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob madam ke Parlimen. Projek ngagak jalai meritam telahak fasa 4 di Limbang patut tembuk buat suku ketiga tahun tu. Perkara tu dipansut ke Sapit Menteri Bertanam Tepi Moden ngau Pemansang Kanan Negeri Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail. Datuk Dr. Abdul Rahman madah ke projeknya kebenar patut tembuk dalam bulan 4 tahun tu tang bisi sekedak perkara ti ndak boleh diseliah rambau projeknya ke digagak. Ia maksud ke jakunya angkai pengarah berita rambau program berdudun ba Surau Kampung Telahak Meritam Limbang. Ia kemeka dekaban Dewan Kaunsil Negeri Bukit Kota madah ke enti udah tembuk projek tu deka ngemuntang ke pejalai sidak ke dia ba ndurnya terdeka ke pasar Limbang. Kesemua projek tu dibagi angkai 4 renggat, kalai renggat ke terubah ngau ketiga udah tembuk lalu renggat kedua agi empai tembuk. Maya program tu mega ia bisi nyerah ke bantu bakul barang pemakai ngagai raban asnaf ke dipilih nerima bantunya. Agensi Perintah di Perambu bergempung ngau gerempung ti ukai dikuasa perintah ngatur mayuh agi kempen pemerti ati ngagai apa indai ngau penyaga bekaul atur undang-undang ti boleh diterit ba sidak ti ngelak tau ke ninggal ke anak ngau ndak diperhati ke mana. Chairman Ikatan Komuniti Selamat Tan Sri Lilam Tai madah keraban tu patut nemu siapa ti ngerja penyalahnya oleh didawa baruh genteran 33 Undang-Undang Anak Mit tahun 2001 laban agi mayuh apa indai tau ke penyaga empai nemu bekaul undang-undang ke bisiknya. Ku ia ambil ke contoh di menua barat enti apa indai ditemu salah ngujung ke anak sidak baka kena dijaga atau ke diperhati ngau mana sidak dekat ditinggang hukum jil. Nyak kebuah Malaysia patut berhati ke pemujur undang-undang ti diterit ke laban penusah tinuntung anak mit tau ke nembiak ke baru umur baka kena dai pengujung. Tan Sri Lee mansut ke jaku tu lebuh tingenang apa indai ngau penyaga tindak berhati ke anak sidak ti ngujung ke anak sidak napi pemedis baka terkepit ba eskalator atau ke basikal aja. Genteran. Seksyen 33 Undang-Undang Anak Mit Taun 2001 netapka ukum enda ngelui ari 20,000 ringgit tauka jil nyentuk ke 5 taun tauka ditinggang kedua-dua bengkah ukum nya enti ditemu salah. Bisi 347 pegawai enggau raban polis Diraja Malaysia PDRM Kontingen Sarawak nerima Pingat Jasa Pahlawan Negara PJPN ba sepengkah pengerami ke diatur pagi tadi. Penerima keterubah nya Sapit Komander Palan Latih Polis Pulapol, Superintenden Ernest John ti nerima PJPN ari Direktor Opis Pengelikun Dalam Menua enggau Pemaik Mensia Mayuh Datuk Seri Hazani Ghazali. Pengerami ti dikemataka Komisioner Polis Sarawak Datuk Mohamad Azman Ahmad Sapri tu diatur ba Pulapol, Jalai Puncak Borneo, Kuching. Ba renggat sebedau tu, bisi 647 iku udah nerima pingat nya lalu 302 bekawai enggau raban polis ke gawa mendam kaki gawa nyentuk ke ujung taun tu deka nerima pingat nya ba renggat kedua ke deka diatur dalam bulan 5 tu. PJPN tu mega diberi ngagai polis ke udah pinchin nyengkaum sida ti kala gawa nyadi Special Constable, Home Guard, Auxiliary Police, Extra Police, Constable, Border Scout, Jungle Squad, PFF Reservist enggau Sarawak Constable. Bisi 975 sida ke pinchin polis ari Sarawak dah nerima PJPN lalu 2965 iku pinchin polis kontingen Sarawak agi empai nerima PJPN tang udah ngerejista diri ba portal e-Pesara. Semua sida ke pinchin polis di Sarawak ke ulih nerima PJPN ditangkan lengkas ngerejista diri ba portal e-Pesara. Pingat tu diberi kena ngenang pengawa raban polis enggau sida ke udah pinchin nyadi polis ti nyaga menua. Program Jelajah Ramadan RTM Sarawak diatu datai ba penyangkai ke penudi iya nya di Gedung Semunjan ke diatur nyerumba bulan Ramadan taun tu. Pengeluar program Uji Morni madah ke bisi 100 buah ruang bilik enggau orang ti enda bidik lansik ari genturung pendiau ke dipilih di gedung nerima bantu ari Sarawak FM ke taun tu. Uji ngarapka bantu barang ke diguna ninting hari ti diberi nya ulih ngelempungka tating belanja sida ti nerima. Kami di RTM Kuching dan Sarawak FM ditugaskan sebagai apa orang kata peneraju lah untuk program Jelajah Ramadan RTM Kuching seperti sebelum ini juga, dan pada tahun ini kami telah memilih kawasan Gedong untuk kami raikan bersama-sama bersempena dengan bulan Ramadan. Dan pada kali ini Gedong ada 100 buah rumah ataupun 100 buah keluarga lah yang kita pilih untuk menerima keperluan harian dan juga keperluan hari raya. Uji mega madah ke sekali tu program nya bisi nyelai mimit laban Sarawak FM bisi ngias rumah siku ari peninga radio Sarawak FM ke dipilih beserimbai enggau pengerami Hari Raya Aidilfitri ti deka dirami enda lama agi. Ba sida ke nerima bantu nya, meri besai terima kasih ketegal penyiru ti dipandang ngagai sida. Terima kasih kepada tidak RTM kerana dapat menyumbang kepada saya. Seronok lah, suka lah diberi nak tunai, diberi lah, beri lah RTM tu ya tu, rezeki tu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Suka kami. Terima kasih. Rasa gembira lah dengan sumbangan tu. Ya, terima kasih banyak-banyak untuk RTM kerana beri sumbangan tu dapat ya, nolong kami sikit sebanyak untuk hari raya tu lah. Berebak nya highlight program Jelajah Ramadan nya hari 6 tu tidak pelabak ke dekat di Gulu Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Sekedar hari program ke dekat diatur maya tu ialah nya manduk bubur pedas ngau bubur lambuk terdekat di Sadong ke raban bangsa ke diau di Gedung. Program Jelajah Ramadan RTM tu siti hari pengawak terperjalai ke RTM hari ti merik bantu angkai sidak ti berguna ke tulung. Operasi ngiga siku orang berikan Francis Awi ti diripot ke lenyau ba kandang tasik Pulau Burung Sebuyau agi cakah di Pejalai. Ditih ke Direktor Maritim Menua Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia Laksmana Pertama Maritim Zin Azman Muhammad Yunus, pengawak ngiga lelaki ke berumur 39 tahun tu dah dikerembai ngagai kandang tasik Tanjung Pok di Muara Tebas nyentuk ke kandang tasik Sebuyau. Lebuh ti mansut ke penerang tu ngagai media di Kuching, ia madah koperasi ngiga tu mega disaup raban bomba hari Balai Bomba ngau nyelamat Semunjan. Naka pukul 12.30 hari tadi, pengawak ngiga Francis agi puntan. Berebak nya ba kes kebukai kenyadi tengah hari kemari, sebuah bot ti ditepan 4 ekor orang berikan karam ba penduduk kira 10 batu nautika hari kanan tasik Tanjung Pok Kuching. Tajak pihak ke semua sirat tu selamat serta dibaik ngagai jelatung Kampung Covid ali orang berikan. ke mansa endur sida ke karam. Laksmana Pertama Maritim Zin Azman nangkan raban komuniti marin ngambi nentuka bot ke dikena sida berikan semampai manah sereta likun kena nyeliahka penusah kena manah nuntung sida. Berita entali ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Taja pan kitai udah divaksin penuh sereta ditenduka ba sekeda pekara tang anang kitai telunga-lunga. Terus nitihka SOP kena nyeliahka penyakit Covid 19 ari ti berampit. Enggau tu aku Sami Ipat madah kediri mupuk dulu.